guys, dari video kali ini Aura bareng Rafifah. Nah, Aura mau bikin Squishy Dance part 2. Sebelum video ini mulai, jangan lupa untuk kalian klik like, comment, and share, and subscribe. Langsung saja, let's get started. Nah, jadi ininya ada 10, jadi kita 5-5 ya guys. Yang pertama Rafifah ya, jadi ke mata, nggak boleh ngintip. Kayak itu. Jadi kita buka. Tunggu ya guys. Kasih squishy ke kucing. Oh my god, aku ngambil kucing dulu. Kasih squishy ke kucing. Tunggu. Nah, jadi yang ini yang mau diambil. Ayuk nih, pegang. Ayuk kita kasih ke kucing kita ya guys. Kita harus jalan keluar. Aduh. Maaf. Jadi ini kita sini. Ada kucing. Nah, itu ada kucing kami itu sendiri. Itu ada kucing ya namanya. Nah, Kay lagi digelutin ya. Banyak banget kreasi. Dan Mili lagi bermain-main. Lagi. Oh my god. Oke, ya aku langsung. Oke ya guys, jadi masih semula squishy-nya, jadi kucingnya baik banget. Dia mengasih squishy-nya lebih baik. Oke, jadi ini Aura ya, pegang. Jangan ngintip. Ya, ngintip nih. Jadi Aura ngambil ini ya. Buka. Tuh. Beda-bedain squishy paper dan squishy asli. Mana squishy papernya? Nah, jadi yang ini yang paper sandwich, sedang ini yang asli. Kita mulai. Halo guys, jadi video kali ini Aura mau bikin squishy paper dan squishy asli. Nah, squishy paper ini perbedaannya tuh dia itu susah banget untuk di squeeze. Dia gampang, dia slow. Soft juga, tapi dia agak-agak susah nge-squeeze-nya. Tapi kalau yang asli gampang banget nge-squeeze-nya. Kalau yang paper tidak ada harumnya, tapi kalau yang asli ada harumnya. Dan yang asli kadang ada yang slow, ada yang enggak. Tapi kalau paper, kalau kalian pas slow. Ini dia. Jadi sama ya. Thumbnail. Oke guys, sekarang ini dah. Sekarang Rafifah lagi. Kami berdoa ya, karena kami orang Islam. Yang Islam komen di bawah ya. Oke, jadi Rafifah udah milih itu, karena jadi kita buka cepat. Teriak I love squishy. Wow, teriak I love squishy. Oke, ayo langsung kita keluar karena kita mau teriak I love squishy. Sampai 3 kali ya. I love squishy. I love squishy. Oke guys, jadi sudah. Oke, sekarang Aura. Aneh. Jadi orang ngambil ini, kita buka. Jadi ini gigit squishy. Oh my god. Jadi untuk gigit squishy Aura yang ini. Ini serbu. Nah ini. Nah, jadi orang gigit sampai 10 detik. Oh my god. Oke guys, sekarang Rafifah. Mana nih? Gila. Oke, Rafifah ngambil itu. Apa ya? Capit squishy ke pintu kamu. Oke, jadi squishy yang mau dicapit itu yang mana? Yang tofu lah. Tofu.